Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv rov qab los ntsib nej cov niam cov txiv sawv daws dua. Kuv coj nej tag nrho sawv daws peb mus saib, peb mus ib tug yawg, nws tuaj ua teb nyob rau qhov no. Hnov tias nas no no li ces uas lawv nom tswv los puav leej tuaj thiab. Pab nrog kuv peb mus caum caum mus saib seb mus noog seb nas noj nws cov nplej li cas thiab nws ho raug kev txom nyem li cas los nws ho tham rau nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws tau saib nawb. Nws puav leej tuaj ua teb nyob rau nram no tab sis no muab noj tag li lawm. Mam ho coj nej mus noog nws seb nws cov nplej ho noj li cas rau li cas lawm na. Nyob zoo nawb, kuv coj nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws coj los noog peb tus yawg no seb nws tuaj ua teb nyob rau nram no seb nram no nws cov nplej sab npaum li cas thiab nws raug kev txom nyem li cas nawb. Yawg Nyiaj Pov, koj ho tham seb koj cov nplej nas noj li cas thiab koj hu li cas nyob qhov twg, koj ho tham rau cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob ntuj na, kuv npe hu ua Nyiaj Pov xeem Vaj, nyob teb chaws Viaj Nam no mas xyoo no kuv ua daim teb no mas yeej ua tau dav tsawv lawm tab sis nas noj puag thaum uas cov nplej nyuam qhuav txij hauv caug los txog lub yeej ceeb no ces cov no ces twb yog ua plab mam noj na cov qhuav qhuav no. Mas qhov no mas tsuas yog ua qauv xwb os, noj thoob teb ho. Tam sim no cov nplej no ua plab li no, nplej txhawv li no los ntov tag npaum no, hnub no tuaj mus saib mas tseem ntsuab li no. Mas muab tham rau kwv tij neej tsa Hmoob thiab tham thoob sawv daws saib na. Xyoo no nas txaus fav mas coob tiag tiag. Koj mus kab teb mas khiav nrov xuav xwb ntag, tab sis mas noj nplej ces noj sab kawg nkaus li na, npaum nkaus li npua teb los noj yus cov nplej ntag na. Ces sov txog thaum hnub yus cov nplej siav no sawv puas tshuav hnab nplej lawm na. Ces muab tham kwv tij neej tsa hnub no lawv tsoom hlob los nrog kuv saib kuv cov nplej. Lawv puav leej tuaj ib si, ces hnub no yog hnub 30 lub 9 hli ntuj qab ntuj na, 2021 no ntag, peb tuaj saib cov nplej ces zoo li no. Muab tham rau nej saib xyoo no mas luag tej laus hais tias ua ntau ces tau tsawg xyoo no ntag. Nas muab noj tag li na. Li ntawd koj thaj teb rau koj cog noob ho ntau? Kuv thaj teb no muab saib ces kuv cog tas plaub hnab, ib hnab yog 5 iab na, ces yog raug ob taj noob lawm na. Ces xyoo no mas xyov puas yuav laib cov noob rov qab li na, nas muab noj heev dhau lawm. Tam sim no koj tuaj no ntsia sab no rau tid ces nplej khaub seeb tas ces cov khaub seeb no ces yog nas ntov xwb na. Hais li no na. Ntawd nws tib no peb tus yawg no tham tham lawm thiab hnub no nws ho muaj cov hlob nyob rau hauv xaj thiab los yog nyob hauv khej lawv tuaj nrog peb mus ncig saib niam txiv zej tsoom nyob rau peb lub zos Poov Ntxhw sab teb chaws Nyab Laj no, saib seb nws cov nplej raug puas li cas tab sis nws twb tham tham rau nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg paub lawm. Nws yim cog tas noob ntau kawg kiag thiab lub thaj teb no yim ntau kawg na, nyob rau peb lub zos no ces thaj no ntau dua ntais thiab. Tab sis mas nas muab noj tag ces ib yam nws tseem tham tham los ntawd cog tas noob ntau thiab tsis laib dab tsi li, xyoo no ntshe yuav tshaib plab los yuav tau yuav mov noj thiab na, txom nyem thiab tsis xav yuav puas tau mov noj thiab cov niam cov txiv na. Li ntawd na rau koj tham li ntawd no Pov na. Txawm nas noj los ua siab loj thiab tsis yog neeg ua nas noj xwb ces txawm li cas los koj ua siab loj hab tsis tas ntawd los yog lub teb lub chaw ces lwm xyoo mas ho rov qab ua dua na, qoob loo tsuas plam ib cim xwb. Muab tham rau kwv tij neej tsa sawv daws paub, kuv ces xyoo no muaj 55 xyoos. Kuv ua teb nyob rau lub teb chaws no mas tsis muaj ib xyoo tshaib plab thiab tsis muaj ib xyoo nas yuav mus heev npaum li xyoo no. Xyoo no ces nas heev dua ntais txhia leej txhia xyoo yeeb vim txiv hmab txiv xyoob txiv ntoo txi ces zoo nkaus li cov nas noog no coob dhau. Xyoo no ces no cov nplej koj tsis tau dob los fab tsawv ces nws yeej ntov li na. Yog koj dob tag los nws yeej ntov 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 txog lub yeej ceeb no ces cov nom cov tswv txhawj txog ces kuj los nrog kuv saib hnub no seb puas yuav tsim yuav pab li cas, seb puas yuav tau noj me hnab puav. Yog tias lawv ho pab tsis tau thiab ces txog thaum siav ces ntshe lub sij hawm no mus rau thaum siav ces ntshe tej zaum muab noj tag li. Hais rau sawv daws paub na, zoo siab kawg, ua tsaug rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nej pab saib na. Ntawd yam tus yawg no tham, xyoo no ces yog qhov ib los yog muaj mob thiab muaj kab mob 19 thiab, ho tsis tas li ntawd los ho muaj nas noog los noj thiab ces nws yeej raug kev txom nyem kawg na. Muab qhia rau nej cov niam cov txiv, txawm nyob sab ntuj twg los yeej yog li ntawd na, ua siab loj thiab. Tsis tas li ntawd los rau kev txom nyem kawg kiag nyob rau peb lub zos no lawm. Cov niam cov txiv xyoo no ntshe yuav tau yuav muag nyuj muag twm, yuav mov noj lawm xwb na. Tag nrho qhov no rau puag nrad sab tid los mus puag sab tod ib yam pas tab kuv coj nej mus saib ntawd los puav leej yog tus yawg no li. No yog peb yawg hlob trưởng bản peb zos Poov Ntxhw na. Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws na, nej cov caum kuv saib kuv cov video thiab. Tsis tas hnub no kuv coj tag nrho nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws tuaj mus saib peb yawg Nyiaj Pov Vaj nyob peb lub zos Poov Ntxhw sab teb chaws Nyab Laj no nws cov teb na. Rau qhov tias xyoo no peb cov txiv xyoob no txi ntau thiab tsis tag li ntawd los mas txom fav coob coob tas zog li na, ua rau niam txiv pej xeem txom nyem thiab. Kuv hnub no ho coj nej cov niam cov txiv sawv daws tuaj saib xwb, tuaj pom li nej saib no los nej cov niam cov txiv sawv daws nej ho pab txhawb nqa thiab pab raws raws peb sawv daws thiab na. Nyob rau qhov no ces peb yeej raug kev txom nyem thiab tsis tag li ntawd los zoo siab tias tau ntsib nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Xyoo no ces nws muaj kab mob COVID-19 thiab los mus rau cov nas no ces peb nyob rau lub zos Poov Ntxhw no yeej raug kev txom nyem puas tsuaj ntau qhov thiab na. Nej cov niam cov txiv nyob qhov twg los nej ho pab caum caum thiab raws raws peb saib thiab caum peb saib xyoo no ib yam cov nas noog los yog noj peb niam txiv yeej tsoom cov qoob loo ib yam pob kws los nplej ces ua rau peb yeej txom nyem kawg na. Qhia rau nej cov niam cov txiv nyob rau ib yam teb chaws Amelikas los mus rau lwm sab ntuj los yog nyob rau sab Nplog, sab Thaib, nyob rau sab Nyab Laj no los ib yam nkaus na. Kuv los ntsib nej li ntawd xwb, txhawb foom kom nej cov niam cov txiv thiab peb sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab xwb na. Nej saib na, nplej ces nas muab noj tag li no ntag, yawg hlob trưởng bản tuaj nrog peb saib os. Ntawd na, kuv tseem los hais ob peb lo lus rau nej xwb los nej txhob xav li cas thiab. Peb saib li no tej zaum peb yuav rov qab mus tsev thiab kuj kub tshav lawm. Ci ci los nej cov niam cov txiv sawv daws nej ho sam txim pub rau kuv thiab na. Li no na kuv coj, hnub no kuv coj ib yam npuag los muaj cov hlob nyob rau hauv peb khej thiab nrog peb tuaj saib thiab seb nas noog noj li cas, ces kuv mam ho nrog nws tham seb nws ho hais peb los rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Hôm nay là anh về đã kiểm tra danh sách cái hiện trường là chuột ăn thế nào hay nói vài câu cho bạn bè chúng YouTube biết hay. Hôm nay thì đại diện bên địa chính nông nghiệp xã thì đi kiểm tra hiện trường nương rẫy của người dân thì đến thời điểm hiện tại thì gần đến mùa, đến ngày thu hoạch rồi, nhưng mà cây lúa là bị chuột phá hoại từ khi đang còn nhỏ đến giờ là nguy cơ mất trắng hoàn toàn. Trước tình hình đại dịch Covid đang ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân nên dự báo trong thời gian tới sẽ còn gặp nhiều khó khăn hơn nữa, không có lúa để thu hoạch. Vâng. Thì cảm ơn nha. Thì chị thì nói chung là cũng sự quan tâm của cấp trên. Thì mong rằng là sau này thì cũng có chị thì cấp trên cũng giúp đỡ bà con nhân dân để đỡ chia buồn. Cảm ơn. Ntawm no, ntes nas muab noj tag thiab coj nej los ntsib tag nrho li ntawd lawv twb tham peb los tias kuv tus phooj ywg los yog lawv hauv theem siab lawv twb tham peb los hais tias lawv tseem ceeb no ntawd ces yog muaj tus xyoo no 2021 thiab nws muaj tus kab mob COVID-19 no thiab ho muaj nas noog los noj niam txiv pej xeem peb lub zos no cov ua niam no nplej li no ces kuj ua rau lawv ib qho txhawj xeeb kawg kiag li thiab. Vim yog tias peb niam txiv pej xeem txom nyem ces lub teb lub chaw yuav txom nyem, thiaj li tham peb los li ntawd rau nej sawv daws thiab nws yeej hais tias theem siab mam li saib xyuas thiab hais li ntawd na. Seb lawv puas ho pab tau ob peb nab mov los rau cov pej xeem noj xwb os. Ntawm no peb tus yawg puav leej cog ib co lw nyob rau qhov no thiab, cog ib co lw tuaj teb thiaj tau noj thiab nyob rau qhov no. Tag nrho qhov no rau puag pem ces yog txoj kev mus pem tsev nawb. Peb tus yawg no puav leej nrog ib co tauj dub thiab. Nyob rau qhov no na, tau rau nqaij noj thiab rau zaub noj. Zoo siab hais tias hnub no tau los ntsib nej cov niam cov txiv sawv daws thiab. Li ntawd na, peb twb mus tsev thiab, ib pliag kuv mam ho thaij rau peb os, sawv daws tau saib thiab nrog peb mus tsev na. Xyoo no kuv tsis muaj dab tsi rau nej cov niam cov txiv tab sis hais ib lo lus rau nej sawv daws hais tias thov txhawb foom kom nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, tsis hais nyob lub teb chaws twg, nyob rau Amelikas mus rau Italia, thiab teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, los peb puav leej yog kwv yog tij, yog neej yog tsav, yog phooj yog ywg. Thov txhawb ib lo rau nej kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Tus laus los kom rov qab hluas, ho tus hluas los kom zaj lub zog tsuas muaj, kom peb nyob ib txhiab tsis muaj mob ib txhiab tsis muaj nkeeg na. Tus kab mob tseem raug los thov kom raug rau lwm haiv neeg thiab rau mab rau suav xwb, kom txhob raug rau peb tsev neeg Hmoob. Hais li ntawd rau nej sawv daws na. Kuv los ntsib nej li ntawd xwb os, mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm zaus na, cov niam cov txiv sawv daws thiab tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na.